Co to jest? Ptak. A to? Mu, krowa. A to? Świnka. Jak robi świnka? To? Me, koza. A to? Be, owca. A to? A to co to? Miau, kotek. A to? Koko. A to? Ptak też? Gęgę to jest, tak? A to jest? Co to jest? Myszka. Jak robi myszka? Jak robi myszka? Jak robi myszka? Mimi. A to co to? Maja, co to jest? Tak robi rybka. A to co to? Co to? Co to jest? Maja, co to? Baba. To jest mama. Powiedz mama. Mama. No brawo. A to? Ba. Co to? Co to? Baba. A to? Co to? Baba. A to? Tata. Tata. A to? Bella. Co to jest? Lola. Lala. A to? Dom. A to? Papa, spacer. A to? Maja, to?